अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महुत सिंजदुना पांथोई मंगांग मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोनो खोइरमजरी ngasi sumahausa gum yamna nungairaba funga wari ama puduna lakjari wari asigi mamingna phatta tawbagi mahei fangba wari asibu ibirakbana Rebika Elangbam hauzi wari asi mayamgi mafamda khudol tamjari mayam punna taminarasi sana zawba sanayai machin manawni nupi yaude matamgi matung inna makhoi yumban punsida khongdaki matam kharagi tungda mapa mama sunongaki hauziti sana zawbana ahal saktuna lehore sana zawbagi masanupi amaga nupa amagani aduga sanayai gina nupi ngakta anini sanayai gi nupi amubi puksel pikbi masagi da khanbi amaibi yamna thajaba mitani mahak asi laitin thiduna taleizaba pambi amasu oiri adubu sana zawbagi loinabi ibi mathabadi yamna ingtapbi puksil sengbi puksil chawbi minungsi leibi masa manawbu chikon nakonjabi yum amagi matik chapchabi yumburembi amani aduga sanayaidi mahaki nupi na haibata injaba nupi bu yam kijana chatba adha mora oirami amubi egi punsise kana fam leitraba leirang atinga haido oire dorise laifam sure aina chaliba isapiba amatang phangjarabadi haidana kanagi laifam sing thiba ngamlaroi adubu egi aphanungai khudingase aikhoi mama sabi thona jengjangbi ama leiriba sinane loina somkhre hairibase chumbatai khondi nauradana sitharadana inaw kaina yam nungsi basardana kaujaba susai onthona nungsi khide ko sakta ase sanayaina hai mama kaidori nangna tuminna famlaga murum sonduna leribasibo kari tawge hayuni ho nupa nangbu nang mukpangba nasagi oizaba khangdaba min nareng khutlaga chatpa sando aduga chap hek manei ko sanga phau mapu masakhangi nangdi masakhangde nakhoigi natai manna ma sabi nayamba mapa saba sin hairabadi nangdi loizare san ateba simangai guru te thariba makhoina ikhoigi kari kana naba sinbi ba yaukhrabage nangso amuktana kokto khallo haiba makhoina ikhoide kari akai ba taruklage aikhoi te mahaire yam phai aikhoi ta saksu yam phai kaino aikhoi gi ta khanba da wajirak laba yamane aidi makhoida lana uba ngamde ko nupa nang sidi aigi sagol natrang amalai haibado aduga chap manaraba mini nangse itai asibudi phai haiba aisu khange aduga nakhoigi natai manama sabi asine imung asida lin amongi saklon lawri base khangledana aikhoi gi yengo isapi ba amate yaude makhoi gi yawi yauri begi madam nupa nang di khanglim loi aikhoi gi isa nupa oina phangjagadabado nakhoi natai ma asina laitin khurum laga aikhoi dagi mun khibani haibase aini yam thasana yengliba amai bi kusumna haireklabani mana aikhoi imungi matangda mamit mangna ubasi mangai aine koktagi khongphau tuzum khiba khanghaude nupi nangna hairibasibu achumbro aidi adum nei khoi dai masina tawramni haiba suktha hi thajaba ngamludabani ho kokta sambu haurabadi laina khanba yade haibado kaubinu chinda khohi aduga manungdana mahubu bilin amomne nakhoina taima khon nobi ase aikhoina isanu pa yaudrabadi aikhoigi leiriba lanthum singase makhoigi oiba haibasidi soidre mayekna adum tajarabani aikhoigi di isal ningone nongmadi mayum pankhini aikhoigi putsi supa leiminaba phangadaba leite isa ningol singi iyanu pa lehelabasu aikhoise migi mangda phasafam leite areng puthaba haido adum matarabani hauji aikhoise yam lurabani makhoi mapa nangbo aduna aina sinba sida nangsu yagadaba ko moi mapa yagadabani ko kari tawsi haino nangna haibdo ai yadi yari mama kanade ai gi kanaba tahobana yam pharabani mi gi ai phanaba sinbana kari su kanaba phangadaba leite mangjabagi saru phangbana tana tu nakhoina taimase lae khare aidi masakse ubada sanayai inaw sisi nga thongbani nakhoida sauna nga leire aduda thilakbani nakhoi bu sak sarabo cha ka tok le dei se
Hore numidang oina charage. Aikhoi dei mana thongba nga de yamna hawbani da. Hinsang thongba hai khrabai dei mani. Amubi mapure bada yenglaga machin adu paithui. Aikhoi sana yaina aiba thagat pasidi ko. Phare phare idai ma chale ko. Phani dei ma. Nakhoi na dei ma asina thongba de yam hawe dai ne. Yam saning bana tro. Adu de nga thongba tengwa se laktana lang thoke. Phare phare basi oiradi. Mana pira pu yesanga isa iwa pizza via banate. Mase arai bana pi amanate. Ibema kadai legi nangbo. Ibema Panthoi na. Ima ai laye phi khara suru bane. Kai le rege ima kari haibi ga dabano. Atai gi nate. Nabok tombi khoi da amuk ta chaluso. Moi degi chuhi safu amatang lairu. Napa na ne. Chak hau ka bok saningi hairakli se. Yam na kuire. Adu nang asidi ima ka bok sabige yam hauna. Ahoi ro ima yam harawe. Aiso ka bok koi bak saning duna lairakli base kuirak labane. Hoi ai lauruge ibok tombi hoi dagi chuhi safu do. Thoi bana. Ima kari wari no ise ga tomina sanari do. Ha ima. Ado ima ai ngamok sakhi daba yamna kuire. Aduna ana amata piyo. Ima piyo ko ima. Ima gi bunga. Hausiti ima da sel ama phawba leitin he. Horen pot yon khibagi sel pirakadaba lei. Madu piraklaga pige ko. Aina bo hek haradi leitega adu tawdega. Aikhoi se na haradi lei haidana dum pikhini. Ai se ima na pokpa na chana trababa. Ima ayam sawningi haisini. Ho nangdi ising na taw tharakpadagi aikhoi pa bana nungai tabadagi khullaga puraklaga yokpa. Ayokpa masani nangdi. Adugini imana nangna haiba yadribado. Aidi makhoi ki apok masa oibagine. Aina haiba makhai yabiribado khangabo. Ima se aikhoi se na haise asumbraba. Hayo ima. Nasena nungsidana laknabane apangsidi. Adubadi aikhoi se di toro kokchawbi thibong la haisini. Pura chin thibi charang kokchawbi ni kokchawbi. Masi mi kya do isitribano yengone. Nang chay asina phudage. Nang ngai ko chin kino. Thida makhoi ni sidi. Amana hende amana ta deba. Namidangi matamni amubi thenglaba matam asi phau tumthaba mayadre. Kalak kanjaw bagi wakhanna mang thaduna. Hausi ai tamina lebagi matam nate. Makhoi na nungai na masana pi nupa poktuna. Nungai na panba asini. Ai gi thawai asina porok zakli ba asi. Ai khoi gi di nupi kana dabi migi oi ki da bangakta. Makhoi na nungai ai phana panba khak yaroi. Ai na makhoi bu maru phang na mang na basin gani. Ai gi nupa asida oi da pada kaya amatam silaga. Ai gi mai kai da pusinduna. Ai na khulai oi na sijina gani. Kana de. Haying nong hek ngan baga. Amai bi kusungi manakta chattaba yadre. Aduga kari tawba yabage haibado. Tare tara thongna khanarage. Masina egi khwaidigi aphaba khongthang oiragani. Ayoki matamdani amubi iruluba loiraduna asengba phiga set chaduna mangolda thorakli. Tanja asida masanubi langlen mamada onsinduna. Ima asuk nganna kadai satke hairibano. Phi ahanbaga setliduna. Kaino ha kaino ba angang amoy bagi tumina paglay mareba yadabro. Inem sadana aingonda warakli bani ne. Tumilayu ko ay thaba aruba masatke thorakli bani ko. Yumdagi sathokano. Napa hawgalagladi ay mi ama unabagi satki haina tamuko. Hai ima thengkre chale ko. Ay khoi ima se asuk yamna mathong chadriba asibu karigino. Ay khoi ima zawbi hoidi yamna phai yam ingtape. Aduga aphabi mama amasu oi. Ai khoi gidi kadai de kari leiri na thi leiri. Ipasu ima nangame pura mora haiduni. Ai khoi ipasa matu warak pasungam daba nupa haisini. Dondona. Kaidori se murum sonduna leiduna. Hon nama phajabi ese ayuk nganta asida masa maring pumba phandoktuna chekla sakhap toikre. Adugini nasina swaida angawbigi saklo lawram libase khangle ko. Adubu anawbro. Yunggi makhada ngahakta leitabadi aikhoi imagi hainabi sajatni kaino. Aikhoi ibongna machaningol aikhoi imada ulakba chawarba khudolne haizariba. Ise
Machabu afaba wahai pautak amata takpi tambide nongmata madugi mahut chirol longnam wahai ngaktani aikhoida mana takpi tambiba haibu somdana amubi amaibi kusumga wari sanari amubi nangna pamlibasina karino hekta laikhai senguko aigi wadi nangna apambado maduni aina tawdorisi ima aidi makhoise tumna hatpa pamlabani aduda yamna ludawba thaba oigadoriba ima sumdawbiro makhoigi imung aduda leiriba makhoising aduda aki akhang nanghanba aduga masa singsu ngauna phaina nahalbiyo masi oine imana aigi teng pangbiyo haizariba ima hoi hoi nahakna pambagi matung ina aina khudingmak tawbirage ko nangi ningba loina thonghangani ko ado nahaki thabakse matam kharadi changani ko sat hekta yagadaba nate aduga amana sel di khara chawsi ko nangi thabak irai laiba oiroi khwaidagi maru oiba potlam khara changani madu yaudrabadi nahaki thabakse arembada tagadawribani aina potlam singdo mingondagi amuk sel tawraga leigadawribani ima potlam haibu karida sijinanabano hairibase selna kayam changadaba potlam haibu sini nangna yam khanglabadi ko aikhoina tawdawrise higai wa haidunine lairel gi maku saru makok adusu saram taret ki makok changadawribani yam lukhraba ama hegwat pada tengba loidawribani ne madugi ona dainabada aikhoi gi isada oina tenbang gadawribani ne khwai ahal oiribada hana khut thagadawribase yum adugi yumburel oiriba nupa aduda hana thagadabani ko adugi matung mathang oina posem tawgadawribani ne irai hek laiba oina nakhoina khalline adunani aina sel chawni hairibase ima sawbinu ko khangjadabagi hangjabani adudi imana potlamsing lainaba sel haibado selgaw asi oina kacharage masina loiba nate aina khangna imagi awamal kachagani se loksin biyu ima amaibi kusum nofhet tawduna yamna harauzana yare masi leirabadi aina thokpa phanaba loina silage ko ima aina maru oina khut thaninglibase makhoi masa nupa adu khakni madugi angang nupa do maru phangna muthatpani aina pamlibase ima masina kamdawsike hai amubi thabakse mathang manaw naina ahal akol sinsiko chaningi haidana ne khut ani changlaga chaba yaba nate ko mathang nangna lakpada angang nupa adugi masam khara masada thongba phi maset khara aduga yangkok segaibagi maset amaga pura uko adugi matung aina thabak paikhalage hoi ima yamna nungaijare maduta sohen binu pula madudi aina soidana ba pujaraklage adudi ayamu yaujare ko ima hoi yoro ko aisu lai khurumba amasat kadaba lei nungaida asigumba mise nongmada mari manga dang laklabadi aise ina khunba haido oiradawni ahigi haibu makhoidagi se lokthokpa asidani aina khalibase adunadi sel khar hena lawba yanaba ai akanba thabak oina paikhatlage sana zawbana ibema panthoi tabro amukta lawne nangbo babong kari haige aibu kobi babo namadi kadai jakhe ngasidi ipase isa kya nungaite isa se kirum tawine isa nungairaktabadagi yumda chatlagi neiba thabak sufamdagi halaklabane babo imadi kaithel faudang chatluge hairambane mana masing khara ngarang hekbado yoluge hairame ngaiha oiri chakhiba imongdo aina pothabiro babong hoi aduna fagadaba male babung phamungda ngahak hiplubana phagada khale babung changle ko hoi babung ngahak pothabiro aduna pharani ima laklaga ai hairak changbiro kaino aikhoi babung singa sidi masaje kainam itau no uida kuzusu taiphetana uriba sibu aikhoi madubo kharangana halaklabadi phagadabani da tawrise ahingi matamni amubi achikpa matam ngaiduna maza mapuriba tumkhiba ngaiduna leiri
Ngayhak leiraba matung tumina hawalakli makhuta amaibi kusumna pirakpa safu ahingba adu pairaduna sana zawbagi yum tamna lakli amubi khongthang tapna thangladuna yana khada lakli purakpa pot adu thamli aduga sana mahi mapa chapchana maana purakpa haijrang aduna leiriba leibak adu hogairi lepa leitana hogairi haujikta thabal mangal oiramba atia maikai mari amuba nongna kupsinkhre akiba phangna amubi harauna nokphet tawri mahakna tawba thabak mai pakle khanbada thabak pamba loikhre amubi mirak narak yenglaga tumina chatkhre amubi na mayum hek yorakpaga nong adu phudit phuba makhai heitharakle nungai reda nungai bagi ngamkhai leitre aidi seliam tinglasu aigi ningbadi thunglagani dana anthong na heikreda mai bi kusumse mana hairakpa amata soide imangda loina thoglei ko haujikti nakhoi aigi khubam nung asidagi kadaidano littuna sakadaba nakhoi na lei khatarakpa siba adune aina imit as pena yenginglibase ayoke matamni thaba ma purebagi nakta phamli moi mapa nangbona sado khara pharabro mama aigi sase nungai pham sukhang khang ding ni tawrise isase oning tawraga dum leine chin na si su thong na khakre sahing ahing manam namduna ta leire isa nungai tabagi aduk tawbani kaisu hena khanbigano ngai hakpo thabiramo aisu sak thongna ba tawrage jamphut oina phulage khara saba yabra yengbiyo hoi thonguro nongmagi sana zawbagi imong asida ahongba kaya ama oirakli ba kaya se amai bada yengthoke haibagi wakhal pumba kawkhre makhoi gi masa se aphak aphai chuba haibadu oire sana mahi mapal thokre amang ba potlam leibana mapan gi laina imung da leire imung gi laina mapan da leikhre thaba mapure bana nongmagi sonjilakpa asida wakhal wana tumina sakhum da sak thongli awano ngai tabagi potlong puduna thoibana ima kari ensang no thonglibado ngasidi ima na paknam amaga ironba amaga oina thongjile ibungo nasidi kadai de lehore ichedi ekhoi pabungi manakta lehobane ado ima handak marakse isasi am nungaite mangda soise phi angauba selaga arapa mafam amada adum chalame ekhoi yumsu amta ude ima isasidi mangi wabu magu mangnida kesu tawreiko amubi mapanda imungda thababu kawduna sangsilei ise ai lakliye kadai da leikhrazano inaw chakhum lomda lao ise sida leiye aidi mapanda kanam da lemda baduda kanam leitaba malore aikhoi gi nga thongi aduda pijaning dana thilakli bani se aikhoi daibu khara pharabo nabadubo khangre inaw kai haidoino natai gi masase ifa phagate asu kuina leirakpa asida mana handak nari ba samna nongmada nakhidri chau thau haibasu chaning de haiduna adum hai yamna phare inauna thilakpa nga thongba se pijarake se pijaraga cha khara saba yabra haibado amuk yenglake anthokna yam khreda inaugi nga thongba sidi aikhoi loina saba konarani sidi hoi ise pijabiraga yengbiro nanaw nupasu ipamgi singda singyanba adugi mateng pangba sakhibadasu halaktri loirani budi haibani nanaw nupa laklaga amuk lakminarage adudi ise nasa nupi singsu lehaude aduna isasare ko ise hoi ihoro ko amubi akhaba mino amanoktuna yam harauna thawai tana amuk sunokli nungaire sini nungaiba haibado asu nungaiba sidi isaibu saktoke haraure sibu thoina harauba sibuda thoina nungaiba leibani ida sidai hena nungaiba bu yaubani ida tas singaidana nakhoidi aina thakpalangda thuraba ngani aina yoktuna thamlaba ngayok saphugi nga haningba matamda lawthoklaga pet me khairaga loiraga daba thawai apisak
Nungaida. Numidangi matamni thaba. Pungbang naraba wakal amaga iroi naduna. Pangal thauna loina mangkraba amagum jak thongli. Jakhongi phaglang wang ma asidana yamna wana na herakli. Kanano ne? Maning asida kanna na heriba asibo. Makhoi mapa adubo mapandaga thokiba sala. Oi thokloi. Mapadi hawatba phawa ngamdrabane. Aduga maning asidana heriba asina kana oirikaba. Panthoi ipa pakhana mamagi nakta sensilei. Ima kaino ima na ingonda yamna sauni ngamaga sakridubo. Ima kaidorage ba? Kaino ibema? Ima de sida sumleine. Nangi kada laklamdene. Nangi wakhana oiramgani ye. Asengbairo ima. Haujikta laklamlibaduna kana kaino ne? Haujikta ima na egi nakta laklamlaga sauni ngamaga sakhibane. Ibema ngaiko. Tamina leiko. Nang maning asidana hebagi khonjel asi tadabra haiba. Ima makhol asinane. Nagong singja yeba haibadu oire. Kaino ima? Kana amtana hediye. Aidi amta tade. Imagi wakhana oiramgani ye. Tu tadiye. Kaino imabu isano ngaitabra ima? Ha. Nangdi makhol asi tadi haiba. Kaino ne? Handak marak aigi imong asida. Thokliba mayam asibo. Asuk koina leirakpa asida. Asigumba ase nongmata tawkhidri. Takhidri. Ima koksi puba ngamdre. Imong asida ana ayeka leisele. Ima wakhal siyamna wakreda ko imagi bema. Aisu ima mangda sikhiba aikhoigi ipu abo aduga lekai asida sikhiba mayamdo adum uduna tale. Makhoigi marakta leiba chatlibani haiduna aise ima makhoigi tung induna chatlamliba. Aisu ima da tamge khan amukau hekta tawi ima. Mang haisidi mangni isa sidi namana bai khoi leiringai isagi na tu nama sukpa khangam loiko ado horen dagi na hang na tumlagi khanbaga na hak mondo ahumlak pop phudoklaga aigi loina batum la silaw law haiduna kausilaga tumuko ahingi matamni thoiba manglebakta masadu tawduna chali puri mahaki mama thabana macha thoibagi makhut adu samduna asi lebakta puduna lagli ima aikhoina lagli base kadaidano aduga ima tu arapada phingau setpa mayam amana wanglaba sing asida pareng ka khaduna chaliba asina karigino ima makhoina chaliba asina kadaidano kaidawa chaliba no ima gi bungo aikhoina lagli base lairi baktani aikhoi anina lagli base laikhidraba nakhoigi naboka ipugagi naktani makhoibu unaba lagli bani isabu napunaba uningdroha uningdraba uningi ma adon numita dringaida yumda hankhina batawsiko iboka ipuga unaramlaga ko ima ado ima aikhoisu makhoina kariba ching asida kadoro ima kadoini ado napunaba unaraga yumda hanba thenglani aduna hayeng oine yumda salasiko lao madam se thengkre sembiba mapuna aikhoibu ngairamlagani asi haina sing asida kakhatba hauri chingyang he yaurakpaga tunglomdagi mapu zawbana masubu gauri ipugi thoiba ngaikho chalibado lepkho mafam madudagi khongpham ama phawba henjin khino ipugi bungo pupu nasu pupu bu unaba aikhoi maga ibani laklibane pupu aikhoi madi kadai chakre leiramdriba sibu pupu ipugi bungo karigino na hakne mafam asida lakliba sibo mafam asidi ahingba thawai panba namoiba singi leifam nattedo asiba thawai yawdraba lai oiraba miwai khaktana leinaba mafamne asi achangi langdaida karigi ngasi isuna laklibano nahakti taibang chingjeng loidri mapu mana piba thabak thawai yamna wali aduna napubo taibang shemiba mapuna isubun nahaki miram lenda tillunaba laklibani khangledna ipugi bungo nang mafam asida kuina leiba yade nahakna namaga laklibani hairibado madu nahaki imanate lai phattabani
manung matam chadringai isubu hingthat thatlaga asi lebakta puraknaba hotnarakpa thawai mirel phattabani ko law law ipugi tung ilau matam asi yasilaktre nongan khibana han khiba tarene pupu aina lakliba asibu asi lebakni haiba aduga macha aigi khudang paiduna lakminariba adusu ima oiramdraba karino ai asibu hinglibra sirabar haiba ai khangjilakdre kaino aina tawrisibo pupu aduga phingau setba setbi mayam asina chaliba asina kadaida khara amana kap tuna chale khara amana nok tuna chale asina kari tawribano ai wakhal pama mangkhre ipugi bungo maramdu ipuna isubu taibang panda thindringe mikup asida takpirage ko munna tawko mayam chaliba asigi marakta kharana kaplibagi maramde makhoina taibang panda hinglingaida afaba thabak thoram amata tawkhidabagi taibang mapuna makhoida ahakpa chairak pirakpagi kap tuna chatlibani aduga makhoi khara asina yamna harauna nok tuna chatlibagi maramde makhoina taibangda hinglingai afaba achumba thabak tawrakpagi sembiba mapu mana peladuna anauba mapok langwan piduna amuk hana taibang panda thabiragani khanduna mapungning penja manbagi noklibani ko aduna isusu afaba thaugai tawrauko siraga norokta chattanaba phare matam asi yasilakdre namit adu ushilo ipuna hakpu taibang panda thinbirakhe hoi pupu asi hairaga thoiba mamit usinkre mapugi saktamda lairiba ima ibema khamnung sawalamngonbi imana taibang oiba mabu matam loidribanina amam yaithong kumphade khanduna taibang oiba pari magi thawai mirel asangbabu taibang panda pubirakle he taibang oibo nahangna ukhiba ta khiba pumba akaw pareina zeroko leihoro nahaki miramlen asida taibang kumhei sanazero nahaki punsi sengjengna loiraba kanda nahapu lawba laklage yai phare ngasi korau nongdam khol asi yai phare imagi bungo tabro imagi thoiba sese namit pango kaidorabage imana kawba khumdriba sibo imagi bungo thoiba ikhang na mamit adu satpang thori ima kaidoroge ba duk phingi ba dubo kari khutum saktumno imagi bungo nahak na ngasi tawriba sibu imadi pakhaluredana nahak na kawba tadaba makai asiba amagum tumin lekhiba duda imadi kayada thawai asi warurabano hawgalo namitse waton tamlagle yam thenglabani ko imana sak loirabani nasa sengdoklaga chak chana batawrasila oko karino aigi imong asibu ai wakhan ga loina mangle asi haiduna thaba murum sonduna thokre kaino ekhoi mana mapi ira chenma makai ai bahudoklam libasina aidi kayada nungaina tumlurabano ngarang mangda chingkarubagi wamandana aidi mikap tholudredana kanade chak chanaba irurujarukhige somdana amubi phattabagi hidak leite habadoni amaibi kusumda sel haithari lanjadraba imunga situmna sikhinaba haiduna lalong sinba lepte amubi tawriba phatkidraba thabak mayam asi thabagi imungdi khangde ngasidi mi phatrabi magi khujin thorangdagi imung asi tapna leikha taba horakle awa anana pik thale wakhal lampheng chale aphak aphai chukhre yumdagi amate hendok ningdre amaiba tanage haiba phawba kawkhre wakhal losing pumba mangkhre makhoi masadagi makhoina tuphak tuphai suba uraga harau mathoi kana nokli amubi imung asida phattaba pot thamjinba lepte aduga makhoi masadasu posem yaba pot bijabasu lepa leite makhoi gi masana nongmagi sonjilaga sikhinaba posem loinamak thajin bikre ngasi asi thasi namini amaibi kusumna pirakba posem asi makhoi gi surita phamda phumjilugadabani ne masi tawdrabadi aina sel asuk yamna changna tawriba thabakse
ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯩ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯂꯨꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ 이해 아이디 이가w 까우르리드나 아마이비 구숨나 하이락바디 아이나 요레이 아마 깡바가 농 소이드나 따르까니 하이바니고 농부 쑥크라바디 아이나 타박 아시 떠보다 가나나수 캉라로이 하우직시 파나디 탱리세 뿡팜 아시 짭짜레 아이 끼라수 끼나 짤라기 마이 아마 부부 야바수나다 언톡나 멍크레다 ngasi기 누미세 랑레나 까이노 Hauzik mapana thokhribase ekhoi maman khreda kaino egi masna tawriba mayam asibo migi imung kaina ba sukamna siliba asibo ima mahangna tawba phattaba ase kok hairuba su yaba natene phattraba su mase ima ni do ludawri haisine nongmade ekhoi se awaba tabadi soidrabane masi pumna makse ekhoi babung asina khangna tamina leisile masina nongmadi maigi singoina pukhairak tawrabane asuk mapuk Fattaba ima asibu amubi ahinga thengbagi khudong saba lauraduna nason tapna kana khangki ukhini matagum tumina lakli mahangna purakpa safu masa adusu makhuda che na paiduna amubi na purakpa safu masa adu leibakta hek thambaga khanghauda akanba nungsit ka loina duna nong chu tharakli amubi mahangna purakpa thang aduna leibak adu kothokli yamna kanna thaba hoyi surita phamasida kothokliba mafam asida chapu ado thuna phumsinkhre nong magi khudong saba lauraduna yam harauna noklaga thaba hoigi yum aduda mamit aduna yam sauna khana yenglamlaga thuna yangna chatkhre sana zawbagi manglandana yomgi laimarel sidabi imana laikhidrabi mama zawbi gi sakdam oina langwalaga masa sana zawbada bi ira thang pukmen pangmeli Imagi Athouba Imadi wareda Isagi natau ubada Imagi bungo Isagi yum ase migi mikyeng changle Higab yagab na pik thalene Nakhoigi yum asida matam sang na lairabadi nakhoibu Lo inatum na sibadi soidrabani do Yum gilay na mapahan lai oire Mapala ang gitin mulay muna Yung gilay oiduna Nakhoibu chagadabagi achingba tanja ngaiduna laikhrabani aduna imana hairibase nahak khangle ko imagi ibungo imana hairibasibu achumbra ima kanana karigi damakta atamnana aikhoibu hananaba siliba ima nachada amukta takpiu aikhoibu hanaba siliba misakadu imana khanglabadi haibiyune ima takpiyune nachada ima haigeta Nakhoibu mangnaba siliba misakasi Thongan palande Khuraki ini Khuraki imana lai sarakpani Aduga mahak tamba nupa natte nupini Aduga mahaki marumda Laigi thaugal tauribi amaibi amanasu mateng pangli Mahaki Athouba matamda Amaibi asibu maithiba piba ngambi Amaibi sanarembi Mahaka tanagadabani Mahak natana Fattaba amaibi aduga lantheng na bangam loiko mahak na pumnamak ngamgani thintharanu matam leitre imagi bungo asi hairam laga mama zawbi ado mafam khangdana mangkhre sana zawba manglan aduda ima haina ka hori taibangda sumachinda ima haiduna lauri mapa nami panguse se tabro kaidawrabagi mapa adu hongna lauri ba sibo wakhalamukda tabiyo mapa Mama Aidi onthokna nungaitaba mangama mangluridana Mama Aigi mangda Aigi imana laktuna hairami Aikhoigi yum asida Aikhoi matam sangna leirabadi soidina siragani haina Aigi imung asi migi khutchangle hairami Haujik Aikhoi kari tawgani haibado amukta tanasine
ꯑꯩꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯐꯅꯁꯨ ꯃꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯒꯠꯄꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯟꯗꯛ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯣꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯃꯛꯅ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯧꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯛꯇ ꯁꯝꯕꯨ ꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯂꯧꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧꯗꯣ ꯆꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯃꯥ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯊꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯋꯥꯈꯟꯒ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯅꯥꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦꯅꯦ ꯋꯥ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯣ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯆꯧꯒꯤ ꯀꯨꯆꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯁꯤꯠ ꯃꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯪꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯃꯥꯜꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯇꯩꯃꯒ ꯇꯥꯟꯅꯧꯀꯣ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯏꯇꯩꯅ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥ ꯆꯥꯛ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯦꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯨꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯁꯥꯒꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯔꯥꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯊꯕꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯇꯥ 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 ꯁꯅꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯇꯥ ꯊꯕꯥ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯌꯦ ꯏꯇꯥ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯥ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯇꯥ ꯊꯕꯥ ꯎꯗꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎ ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯐꯝꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯏꯇꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯇꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯅꯇꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯕꯒ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯒ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ngasi natana laksariba ase aigi imungda kari kari leibage tana jage khanduna laksaribani ita hoi ita kuire ai suyum asida kaya leibaga phangdreda laigi thaugal koina chatpa asida ita aidi ita na haki saktam uba maktada na haki imung awaba tare haibasi khangkhrabani aina phanaba loina mak laitainagani koita ita ki damak nata ai ichau sauna leiri haibase kawira boy se ita aina thamliba laigi mingsel masa asida ita gi ngamjaba tarit ki senja katlaga khurumbiyu laimang lomda onsilaga katpiyu ita hoi ita asi hairaga thaba sagen mingsel da tarit ki senja adu laimang lomda onsinduna kali sanarembi masa adu humangna punglup luple aduga ushilamba mamit adu pangthoi onthokna phatkidra mi singse khangni dana haujikti mi gi mangna batawba na khoi chaitheng khradi phangjaba tabani na khoina tingkhang yusilaklabani na tingkhang se handokna ba tingkhang amadi changdaba yaroi dawri ita karino wado mayek sengbiyu amukta
Ita ibema nangi yumse hausi lai Fattaba mayamgi sanapham yakaifam oiraga leire masida sunate nakhoigi yumgi lining thau leimarel mapan thokre leiba ngamdabadagi maramdi sana mahi mapada amangba pot leire aduga juri tafamdasu masi Athouba da lauthok haudrabadi yumgi yumburel oiriba mahak manung matam chada arak akhang nagadawri ita asuk Fattaba thabak asi kanamak na tawraklibano misaktu amukta haibiyo nata ingonda amukta haibiyo ita ai misakse haidi hainingdabani phare nahaki lausing oijanaba haige ado chin ani subadi yade atai amana nate ita nakhoigi nanaw nupi aduna sinba khujil thorangni nakhoibu tumna manghangi thorang libani mahakna aduga mahaki thabak asida mateng chauna pangliba amaibina kusumni aduna hauzik Athouba da thabak asi loisindaba yararoi ita hauzik yamna maru oiribase nakhoigi nasadasu posem leire masi lauthoknaba tausi kayada wakal thenkhraba nupino nangmakna aikhoibu mangnaba silamlaba kayada ngakhraba nupino ne aikhoina nakhoida kari aranba tawduna aikhoibu mangna taknaba siliba ita masada mahakna aikhoida taramliba Fattaba sing asimak hanbiyo tengbal hanbiyo ko itana nadagi thamoi ase kairi ita asuk thamoi sokpa ama amuk aigi punsida laklaroi ita yamna maru oiribadi mahakna nakhoida pirakpa pot amata nakhoina charoidabani aduga nasanupa ado khara jiksinsi mangondani atamnana akanba thabak tawraklibase masigi kangjai ase nahaki mamang thongda thejillo masi achamba manate ai hayeng nakhoida laklaki aduga thabak haurasi hoi ita yam nongaijare hayeng soidana lauko natagi punsi amukta ita na kanbiyu ko ita ayamba nate sel asitang lausinbiyu ita thabak ki mahei oinaba ita sel se laudi launingdabani aduba itagi thaujal oinaba lausilagi ko adudi ita nata amu yaujaragi ko hoi ita soidana laksage ko ai lehore ko ita khangni dana handakti mi phatta amai bi kusum haujikti nangi matam lakledo matam kuina dagi aina wana khorang na ngaijarakpa numito haujik nahak aigi khut asidagi mafam kadaida nanthokduna chatpa ngambagi haibado yengba tarido nangmaknani ko aigi nungsirabi imabu hatkibado aduga aigi ipagi leijaramba iral ithum pumba namdana munbikhiba madugi laman masa aina singlani nahak aibu ngairamo aibu nahakna thengba ngamnaba hotnajau adudi ai panthaduna leiba chumlibra haujimak thabak hauraki khumang choksinki madugi nupi ado sel chopi minung sileitabi mi phattani aduna Fattabagi khujil thorang soidana tawrakani aduna mana thabak paikhatringai aina hana paikhatpa tabani yengnarasi kanana hena haiba haibado aina chahi kun chumna tamlakpagi matik mayai handakti nahakna khanglagani nahakina thakta len haithabagumna haithage khangani dana ayoki matamni amaibi sanarembi thaba hoigi konthong tamna sangsin khibadu wai ta sinduna leiribi amubina tungdagi uhore hais haujik sangkhiba nupi adubo amaibi sanarembi hainabadu mankreda mana changlibase isi thaba hoidani ne mahadi matau karamna mafam asida aina tawriba thabak khudingse arembada tabadi soidredana ai haujik amaibi kusumda pawpirudaba yararoi ita ngantana yaubirakledana kakhalo phida sida sound phamsi ita ai swaida sum phamlake ita su makhada oina kum thabiro ita kari maram leibakino mayek amuta sengbiyu ita gi yumse lai Fattabagi yakabung oire aduna aina sangsiluba matamda akaiba oiragani nakhoigi yumgi suri tafam asidagi haure amangwa pot leiba aduna aina karigumba sanglurabadi aina tawge khaliba mayamse loina akaiba oiragani adugini ita ahanba thabakse ta sanajawgi masada leiriba posem ase hana phukdok lage se
aina piriba kwa mayom ase itana pijabiro masi hana pijabiyuko atai pot chachingaida aduga sina langtrai maton tarini masi su pijabigadabani ko aduga ita ya maru oina itana turel daki isingado asengba pun amada isingado hangana tarilak sokpiyo aduga ayuki mangang ipada katpiraga yam saksinna aina laktriba phawba thambiramuko aduga amana hausik thabak haurabani aduna nakhoi yam saksina leibiyo mapanda mina kaurak patarabasu khumbiga numisak udrabadi phare aina mathang lakpadadi nahaki juri makhada phumliba yamna matik mayai kallaba posem asisu aina phukdoklagi phare ita ngasigidi aisu thabak yami arapada chatkadaba leiri ai amuk chatnaba tawrage ko adudi ita nahakna ikhoigi punsi asi kanbire natagi penjabagi ngamkhai leitre ita sum leijahori ko ita kayada puksel pikliba nakhoibu isagumna khanbani aina aduga ikhoibu mangnaba sinba nangmakna ahingi matamni kusumga yanaka paudabi saijin polibiga wari sanari yanaka paudabina he amaibi nahaki thaurang khuding haujikti matik mayai chenbi amaibi sanarembi na khangkhre nahak haujik kari tawgani nahak na eibusu awa phamda tahanbire hai taningde yawa khonpham hengano mana engondagi kari da hengani aisu amaibi kusum khangledana aina ngamnaba loin hotnagani ai mai thiba yade kari su leitabi amaibi pe lawbi manabo aingonda kari tawjagabano haujikti aisu kumhai haurage makhoina kari haine kari tawri haibase nahakna taraga aingonda tamgadabani nahan phamda hanjaro hai somdana makhoi anina sanariba wari pumba amaibi sanarembi su khangle kayada napal chawkraba napino nahak phattaba mi taibang pal asida maru ihun tamlamloi aphaba thabak tawba haitabi nahak handakti aina achumba lambi takpiba taridana sel kharagi migi punsibu manghanba amaibi nang khangani dana hai tari baryana khapaudabi saijin polibi nahak aina kauri base tarabadi law aiga yawa pausana si law hai yana khapaudabina he amaibi nahak na ibu kaubagi maram na kari hai ponlibi nahak di taibang mapuna taibang sintha pangnaba tharakpa khoyum laini aduga karigina sagin thau thadoktuna asuk phattaba thabak tawribadi karigino hayu he namu oibi nahak na hairibadu chummi lande adubu nakhoi taibang namu oiba amata amaga manade nakhoina aikhoigi chukli khongsi nakhoigi nakhutta taibang sinthagi matung inna taibang oiba nakhoigi nakhutta laiwa tinwa sembiba mapu mana thamli maram asi leibana aikhoina yaningdaba tauningdaba kaya ama nakhoina namduna aikhoibu sijinari aikhoi sumadu yadaba hiktokpa khak ngamde maram asi leibana aisu phatte haiba khangna amaibi aduna haiba khuding illibani amaibi phare aisu nahakna hairibadu yare ngasi haiba numitagi khoyum nahakna amaibi adugi thabak thaugaida yawba yaroi mahakna kauraklabasu nahak chapigano nahan phamda hanjinbiro haijari nahakna haiba khuding ai loina khangjare amaibi nahaki natik nayai ai khangjai khoyungi matik mayai chelabi nahakni ai iphamda hanwai jare amaibi ahing athengbani amaibi ani adu masa masagi haijabi laiwa tawnaduna wari sanari mangda mai mabu thongni tawduna sanarembina hai kusum haibi mi phatta nangna phattaba se phatteda handakti nahak aigi ikhutagi kadaida lituna chatpa ngambagi yengjaro hai petawa nawa haita bada nungai ni he nangna aise hat kadawri bani ni ha nungai da hey mamang thakta aina kari tawki haibadu nahak pu kawrabrani ha ningsing lamkhigani haina khalida aibu singnarakpa mi aina haibada yadaba mi hingna thamde haibasi kawphade
Handakna nahaki matang yaurak laboido oh nungai bidene aidi. Yengnaba taredana kanana hatpa haibado. Aigi maral leijadraba ipa imabu maral pisinduna nahakna hatkibagi maheidi nahakpu aina karamba mihata hatpagi haibado yengjau hai. Nakhusu oiriba nahakna sanajaba lai aduna nahakpu halhangani nahak sem sajaro nasabu kanjanaba. Asi hairam laga sanarembi sanaram liba pumba lairol sondana loisinkre. Achacha kaya dami wisit khidrabano khangani dana nang. Ayuki matamni haina khibagi matong inna amaibi sanarembi thabagi yumda laktuna makhoigi yumda lairiba Fattaba posem singadu lauthokpa loikre. Tadasu ita thabasu nakhoi aina hairibase munna tabiyo. Nakhoi thabakse araiba khak oide. Masigi makha tarakpada kari tauni haiba ngamde. Aduna se aina pizariba potlam singase nasadagi thadokpiganuko. Aduga amana nakhoi da Fattaba tarokliba amaibi aduga aiga akanba thabak khara taunagadauri. Aduna nakhoi matam kharadi cheksina leibiyo. Angangani asiniko yamna cheksindoise. Adudi thabak suloirabanina ngasigidi ayyorage ko. Isan ibema nahaki napaldagi aikhoi sigi phibam masida amuk lakjari bani. Ayambadi nate awamal sidadi paibiko. Nasandi masi lawzaning dabani. Aduba tawriba thabak asi sida panaba ai lawjaraki. Adudi ai amuk chale ko ita thaba. Kusumna hai aina sinariba thabak asi nahak khangle ko. Nahakna asingba tanja yengduna leiraga angang nupa maza adugi mathoi adu laugadabani ko. Aibu singnarakpa amaibi ngakha aduna karamna kanba ngambagi haibadu imit asina yenge. Laimuna phagani amaibi nahaki sintha ai pangjagani ashoiba amata yahaloi. Aduga ai chakthak karigumba pidrabadi aibu phatte haiba yaroi. Ai chale amaibi. Masigi laimu ase matik mayaidi kankraba. Lai Fattaba amani magi sakthasi kana oina pisigi aibo. Oh leire kanate mina aigi Fattaba thabak asi khangdanaba masigi amubi haibi asi oina hekta pirake masina pharani. Sanarembina tari bara yai thingba aina kauri basi tarabadi tanna lau hai. Amaibi kari sintha pangjauke haibiro ai lakjare. Tau ngasi haiba wanglen pungza asidagi nahangna aigi mongba sangai asi ngak sengadabani ko. Arak patin mu laimu amata lemna thaganuko. Ai khangjare amaibi. Ai ipham langda chasare amaibi. Laimuna huish amaibi sanarembigi konthong asida leiba khoyum asidi yai thingba haiba adunidana. Masidi yamna sathiba khoyumne aina pak hek lakchaba ngamgadaba nate. Yai thingbana hoi kananu nak aigi chaibi chaitheng phangningdrabadi aina haribese munna taw. Nangbu loiriba amaibi aduna maithiba khakpiba ngamloi ko. Aina ngak sheliba amaibi asida mahak asi khoyum laiga changdam nabada noplaroi khoyum magi matik mayai chelabi amaibi amani. Aduna nahak mafam asidagi chatkroi. Hai napal pangtau tau ganu hai. Ai su nahak na masak khanglongani. Ai su aigi sinthadi pangdana khak haloi khanglabra. Nang na aiba thingba ngambra yangjau. Ya ai bu usittaba nahak leiramu ngasidi. Asi hairaga yai thingba ada yangna sensen khiduna laimu aduga yamna kanna phunari. Laimu adasu hande angam phunari. Kan bahaibada lamba leitaba yai thingbani. Laimu adu tab makai phuba horakle. Laimu adu su khangwa ngamdabadagi mafam khangda chenkre. Naril su yaudaba nakhoina aiga lamba page khanjaba su sai. Hai chen khinu laungde mithibong nangbo. Kusumna kaya da lakjaraba no se. Ai bo mai thiba pirakliba adu matik mayai kallaba lai adubo. Matau karamna ma gumbi amana sanaram liba. Laina loba yaroi dawri hojikti
अरोइबी थबक तौरगे अइगी लयाम असि थाबागी युमदा थाजिल्लगे खंगिदना अमाइबी सनरेबी नहांगना मखोइबु कन्नब सेम साजरो अहिंगी मतमने पांथोई तुमलंबदगी हौगलई मसा अदु लैबा यारक्ट्रे मनुंग अचौबा चंगनिंगबना इमा इमा ताब्रो ऐ खोंग यामना हमनिंगले अस याद्रेसिदी ऐ चेलेको इमा अमुक्ता लाक्पियो असी हाइरमलगा चेंथोक्रे हाथु हाथु चेंसिनबदा नाकंदा हौरिबा उसा अमदा पंदुना पांपोमदा सिरिबा जंत्र अदु नांथोक्तुना लेमाइदा ताख्रे पांथोइदी करिसु खंगहौद्रे पांथोइना मपान थोलकपदा मामा थाबादु तुंग ओंदुना लेपलगा लैरिबदो महाकना लापतंगना उरी मसीदी सुक्लेंग लेंगदे मसा नुपीदा ओंथोक्तुना सु येंगलक्ते इमा कैदरगी तुंग ओलगा अदुम लेइदुना चंगसी चलो इमा थबा पखुम अमता पिरक्ते मसा अदु लोंथेक थेकलगा मखुद अदुना नमलगा ममित अदुना पांथोइदा येंगलई ममागी अकीबा फंगलबा सक्ता मदु उबदा पांथोइ वा अमा फाव हाइबा ngamda layeng pumba phajankhre laimu adu panthoi tamna sensilei panthoi adumu wakhal mangduna lemai da haithakre ayoki matamni panthoi leiti haiduna thirakpada mama thaba masagi oiramliba matawaduda masabu sensinduna kauduna kapli ibima kaini jang tawni basibo imadi mangzaredana makhoi babong isa sida leiri amukta lakpiyo ipagi panthoi kaini tawni baside mama ai haujima amaibi sanarmi korkhuge na isabu sanglamugo sanarembi lakpa ubada panthoi hiblibadu phuk launa hawalaglaga khakna nokli mamit ani aduna igumna ngangna sanarembina kayada phatkidraba amaibino aingonda tainaba ngamdraga mara leizadaba angang asigi thawai launaba hotnaba susai khangnidana haujik aina kaidorke habadu nahak khanglagani hai nakhoi aina haribase munna taw lamket lamhaige khallaba nakhoi kaya pharoiko asidi han hairibasini haujimak angang asi thadok lamlaga chachakhro karigumba chatrabadi aina kari taropage habadu khanglagani panthoina he amaibi nangna tawningba tawjo ai khoidi angang asigi thawai puraga chatkani puriba makhai chaloi phai nari leina khoi tada potlam sing asi loina sureko hoi loina suna langjarabani bema sida thamjare si oirabadi yarani ai thabak haurage sanarembi mamit adu kanna uisilaga akanba lairon soli uisilamba mamit adu pangthoktuna chapu adu ta paiduna panthoigi masada sangsiliba tinmu laimu singadu chapu ahingba aduda phajinnaba akanba lairol sonba haurakle amaibi ai khoibu chapu asida phajan bigano ai khoibu awafamda tahan bigano amaibi kan khodana manungdo haujikti hakkanano haibadu nakhoi khanglaba natro taw aina nakhoibu thadok pirabani haujimak chalu nakhoibu awafamda tahaliba amaibi kusumadu haluro mahakna nakhoigi sakthak oijaro chatkhro thuna yamlaba tinmu laimu singado ashauba amaga loina duna amaibi kusum tamna paikhre khoisauna raba lai phattaba singado ashauba amaga loina duna amaibi kusum tamna paislei hai saukhino amukta ngaikho nakhoi aina hairibase yagadabani haujik nakhoi gi sakthak pirage aibu maithiba phanglibase amubi hairiba nupi aduna maram oiragani aduna nakhoina aigi ihutta mahaki thawai oina sinarabani nakhoi gi nakhutta chalo mahakpo haluro khoisauna raba lai phattaba singado amubi gi yumtamna painakhre ayuki matamni amubi siduna leirambadagi laikai mayam adu amubi gi wari ngakta sanakhre laikai mayam su agi tujung loina phaunare amubi gi misi asida amubi asiba masa adu marai adu musit muna tingthui mamit adu sungawrok ngona pangi onthokpa phibam amagi misi haibaduni amubi gi misi gi wari loijingai amai bi kusum su siramle haiduna laikai adu wari na pumnin ninba haibadu oire khunja singsu karino haiduna mayum da laiba phau kinaba haibadu oire sanarembina nasana tawjabagi mahei phangjabani mi bu mangnaba sillabadi nasa oina sirido haujikti aigi ningba pumba thungle ipa imagi laman khumbangamle phattabi nangdi nasana tawjarubagi phattabagi mahei phangledo adubu tungda kari thoklagaba haibadi haiba ngamdre
ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ